lea wau whataroko atu ai, lea whia wa tasi mai i le nei sapati. O le sapati sapati whamamiana, i ngata a te kilo tau, e te tulu tau wani, i o lo sapati e nari suri o maro le toa. O whamasi e tato, resi tato whilo inga, tato toi toi tasi e whapene ki tato umara, o tato whilo e le langi, pe awhio mai ia Yesu. Ia ni mai aso sa whapea tato ale sesi ta whapea ma tato walo o tanata e mea e palami e le tuo, tato whaptai e kuean whapamea. E me iwa tato whiwhatas, nonga tamau ai, mana whapamea. E foi sabat tato whiwhia tato whanamoa la titia, o nā mua tato le whatasi matato, whapengai mauroi, iai ia pūlana e tasi karesi, whapea o nā whatasi ati ai, te torofone I whamamea ngā le tua ako, e te ina ia le lato kauma po, lanpo kalami nā I le karesi I Kingston. O le sapate ne whala mkopio la whapea o nā tas mei ra sela ka tua ra sela, mai nai rau, o ste tumi a la whapea o nā tanu le whatasi I la sapati, I mis sapati o nā ua whapea o nā e lato Pinga e whai malaki Perth, ia rase, ia pato mato arofa ama, o I lava I nisi o Perth, e masani a te matopa I whapamele tua, e le tui ai I nā. Whatarofa atu I nisi o whapena sisi mai, nei sapati, sa rofa atu e whatua ia sifo, e whatarofa atu I le taitaki o le tātou Karisia so mai la pe. O pe mo fata se Maria mata to umala. E talo tato roto. Ai te talai mai le koe a te tatou mata se no mal soma pesta o te so son. E o iele la ala mai non fina ngalo. Mo tatou. E fa pe mo tato la mona e le amale le toa so ya la fa pe no mo ia tatou. Mana oma, e ala I te talo. O mai tamai tali o, ele da wata le paka whae. Luas au suma tolu, tesi tolu, o le tusi o patriaka ma perfecta. E no waifa I o se wha, o pasi ake mea o ye whale I o kolotama. O ne liu leo no roto pi, I le tua ora tamama. O fai whiwhi ngā ai o se. O o tai kaungi e. O le tua lea. A whakeo tai I nau ia I mea la whai mana ai. Mai e whakea loa o kui nā tu atu toa ia I le tua. O ia nā te ina o rona te ina ia ia. I le mea o le hawhakea o nā whaau I tua ai. Salo te ao nei, tō whatasi mai e ngata lea o kora whapea o wha marasi e tātou, I le ngata koe lea o le sona tātou tāno. La whatu kuina e koe a te tātou whiwhinga lea. O nā o tasi lama lea tua. Lea tua o tātou tama. La whapea o tātou a I atu kai. Whawhananga lea tua lea tamina whai a e tena. Whai e tena e a kamo ewa. Toi whaia I a Perapo, toi whaia I a Koko, toi whaia I a Isako, toi whaia I a Mose, toi whaia I a Iosua, whapene. O te le tu ua koe, o te le tu la fuaki whoki a toi. Whapasenga e oile e se wa ukia, tu ua, tu la fuaki. A te whororanga nā a le tua e a Iosef, o taitonu fo, o le whororanga nā o taitonu. Whape mai le tua. O te le tu ua koe. O te le tu la fua koe. Ia, oi. Whakare ia tala koe pese. O le mokola ese I honi papo haitena. Me manuia le tau le inga ele
e sa pati. Whiwhiria tātou tofi I le tai awe nei. Li inga lima, tā te pesa pata si ai. Li inga lima, tu la ia, mapi. Thank you.
se tasia e se mafutiana. Mato tunato eu como eu fama avena la così. E ci dava la avena o fatta io e se ne fenatale così. Mato dava fatta quando veda così. E poi abbiamo fatto i familiari così. Ora mato dava che lui ha in amato togliere se sia su un oro mato vuole hai fatto dettare per confio fa arrabbiate fa da un quadro la cadesia o fa un diafana o filo e la cadesia ma tutti fa la filo fa un vero tempo fa fumo mai la matita poi non è lì fa dai e lo fa fumo mai Lulia ina ititi se le mato te fafo. Ai mato
tau tai mai ia i matau. Mai vi ia le tua i le vi inga mata mo fie na langi ina e whai pese i le sakati. E to buai ka tatu tapu inga i lumo le tua e ala i le langi. Ma au mai ai ma tui nā tu whatasi o to fina ngano ma lo roto oa o se me whai ngā buenga i le tai awe ne. E mori mori atu la tātou whaafitai, e mori mori atu la tātou ki inga, tātou te whaanono manu i me atua. O le tautai i mana whai te whai ngā mahanga a ona tangata. Mai vi ia le atua le ni tai au māta mo fi. Whaafitai le atua isu mai toi ina, te o kusi sila mai, risi o toi utei o le ngā wenga. O lo tai tolu ina lo tangata whatoa ai rumone i le whiau o le sapati o le so. Mai o le inga e fōi le tua, ma whaanene e ina le tua. Ia wanoa tātou te maua, whaatasi i lea sapati ma lea sapati. I lea o tātou tātua i fia i lona mana. Mai whaafatenga le tua i lea manoa to whimanie, lea manoa e tatala i lea tua i le tangata e hui le whatawa. E ui le malea i le goa se mea. Ai whaamahina e le atua mo lana nā wena. Whaamania le atua i la tātou tapo inga i le nei sapati. O umona whawhino i atu le sunga i le toi ina, na whengai mai whawhino inga le sunga toi ina i asua. Mai o le whawhino inga le nā, e le ngante le mamano le aingo le atua le whai pese, o le au ngā ngue le nei sapati. Ai wala ngona i fo i le mawhana whana o le ngate e tu atu. I ruma o le whanau o le atua i le nei sapati. Ma ia whaamania te le atua. O mana mori mori e sunga i toi ina i alo au, mana onga o whanau ta inga o roto tanganta o le kālesia, ma i tātou uma o la rifo le manu o le atua i le sapati le nei. Whai e nā ma tātou tātou sanga i ruma o le atua. Ai o se whiau ua au mai e le atua mo i tātou i le sapati le nei. Aure i amataina le whiau mo i tātou i le nei sapati. Uno no mai o tau wao o rea o whaia se tātou te tāro le rini. O mātou iai o koma. O mātou sauni mātou te whaaromo ai e whetalai ma e whaamanuia i ai mātou i lau. Ma e te tāro ai i a te oi whaamarmone. I au ina i mātou i o ngana ngana karia. I o mātou whaaromo i a te oi. Ai e a o hapa i mātou whaafitere o whaafonga mai. Lora o swafa Yesu. Amen. O le eskielu le tōmusipu marifitu, e o te mana tuaina i le i mamau anfu sea ma le lima i le ono po le fitu masina. Na ia i le toi ina o le kālesia le susunga le toi ina i a whanoti, i a tele ai whanoti, na la unga ai le eskielu le tōmusipu marifitu. Ai o toi au maia i le tai aule nei, e leo le whiau lea mo i tātou, e taua ina i a pai mai ai le whiau filifilia mo i tātou i le sapati le nei, pare te ino tau sinafia, i le eskielu le nei e tōru se marifitu, o le whaalinga na whaava ai ai e le atua, lo rana au tauna po le profeta o eskielu, na tatai ai e le atua eskielu ma amatu le no fuanga lau katasi, koe mai na tu le profeta le nei o eskielu, ma whaava ai atu le whanua lau katasi le nei, ua tumu atoa i ponga i mamano se tuau. Mai le whai uku o mua ia atu le whai uku e toru, o lo i aisa fesili na fesili ai le atua ia eskielu, mai ia whape atu le atua ia eskielu. Pe mata ea e to e ona o neiri. Ai tali le profeta e na tali atua i le atua, ua na o la o fio e te sinafia. Mai whawhetai i le atua, na ia toi whaailoa i na auaunga, ma na tua le eskielu le tōru skuru manifitu, o le taimi fe me mea i o le lupo i Israelu, i na o rātou pa aiatu ma whaaru matia, le ai o Jerusalema o rātou pa aiatu mo le eisana o tatoe, ua ame whaatangata o kaua le telo tangata saita, ua la mona ifo i o rātou koto, ua le aiso rātou whaamoe koe, ua muta mai na rātou pa ai. E whai mai e le atua ia eskielu lona whai uku e whaa. O na wheta lai mai ai lea o ia
e mamano atu ina iwi, mawhai atu iai, iwi mamano e, whaalongo mai ia i le awhioma a Ieoma. He said to me, prophesy to these bones, and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Amen. Me me a ina maaya, fōringa na maaya le perfecta, i le tumo le whanua la matasi, i ko ngā i mamano, ai pe a oina toe karima, ia i le tua mawhainoa, ia i le tua Espielu, ia e whai atu le nuo Israelu, e pau le me toe whaolaina i iwi nei, e pau le me toe whafosia mai ai, i le whanau e moi tangata Israelu, i na ua lātou whanau, i le siufofonga o Ieova. E mai le whai uku e lima, ua whetalai mai o Ieova i nā iwi whauta, o te whaunu ane le mā, nawa i te pēmu i ate o tau. O na auto o mai lea. Pai na muia, e se puru mai whao te toi whiau mai a, o na tato mo ese mai aina ia le eskielu le tōku skuru mai whitu whai mai, le atua ia eskielu o te tui nā tu whoino ua ngangai to tonu ia te autou, e onai whoi autou, o te whanofo while mui na whoi autou i loto o na pelele. A po le ale o i whoi le tangata Israelu, ua vai atua muta mai mana vai, ua vai atua le aise whakoe koe, e na koe polo misi ale atua, e aoi nei koe whakoe le sipo koa Ieova, o te noe whanofo while mu o tau, i roa o tau lau ele ele. Tama te fia e o ina i efesi, na fesili e alo tama. E na koe whauina e le atua e manama i ate o tau, o tau wolai, lea. Mai ua e soifua mo ola i se soifuanga o tato i ai te nore runga, tele o te niu o tato la mona i nai le whamai mai, tele te mi tato te la mona i nai o le eise whamai moe, e hau ino feto, tato feto ai ma whai ngā re ni o le narorangi, o na iai na ia te tato, e whawhetai o toi whamanatu mai a te tato, e le tua e pauna me toi au mai ale marosi, e pauna me toi whaolai nai, o tato whato tua, o tato whaalomo le le siuko fonga o le tua e feta lai mai, e ama i nana tuspaia. O te au o sa patika nei, o le oi mamano, na wa ai le profeta o Eskielu. Ai tātou te toi whio mawa ai, o le anse tā ua, nā lai o na polo rei le tangata le nei o Iosefo i le kenese lima skuporo no whai upe lua skuma le lima. Sa humi a Iosefa o le aroti, no ia toi mana kua mai e whai atu i no na kuku, i le kenese lima skuporo no whai upe lua skuma le lima. O i e whai o se au au e whi au mo tātou o se au tū, ai o le matua fo i lea mo tātou, o te whia whanai nai niso whai upu le nei le skuma le lima e whape nei. God will visit you, God will surely visit you, and you should carry up my bones from here. O le atua, e iei te mi asiasi mai ai le atua, e asiasi mai ai eo mai a te autou, i autou, a wae fo i o mivi ai le mea nei. Nā se tā ua nā rei, o na nofo le tangata le nei o Iosefa, e ui o le tene o le teimi o na oranga na ola e totono ai kumito, ai sauni o le aoti a whenai, e mauti noa, e asiasi mai lawa i o mai a te autou, i autou tautoa mai a te autou te o mawe o mivi. O le tangata na ola, e ui na ola i upese, ai eno na whakua tuanga i le tua. E eno na whamoe moe, e le o i le whasino manga o ia na tautoa i le tua i lona a inga. E ene no whanga na tautoa i le tua i le ngata i a Abrahamo, na tautoa i a Isaako, na tautoa i a Iakoko lona tamana. Mai na ia toi whamanatu ai le mua Israel. Le mea na nā rei na whamawina, le whatu tua o tangata le nei o Iosefa, i le Eskielu skuma le tasero na whai kuku e skuma le mua. O te whaika wina mo i tātou le tai ao le mei. O le whātua ka whamanatu mai e Iosefa ina au i le o ese atu o le whatauna Israelu mana kolo ai atu ai a i rātou i ona iwi. Le whi au mo i tātou pero no tātou a whaautu ina ai le whi au mo i tātou. God will surely visit you
and you should carry up my bones. Le tangata na oti e gai le whatutua. Le tangata na oti e gai le whamoemoe. Pai o i le whenau o le sāpati le neno la kātutu e wapa aina titi e nama i le background o le tangata le nei o Iosefa. Mai mawhai o na au mai aka o no kātutu e wapa aina si o si o manga o le soifuanga o le tangata le nei o Iosefa. E mua o tātou mana tuena o Iosefa o le tangata whai miti. E le ngata o Iosefa o le tangata whai miti. Ai o io se tangata na whaia whapitoa e rona tamaa, rona ofu maawe ai o io se tangata whapitoa, le ana na whapitoa i rona tamaa. E o io se tangata whapitoa na whaia whapitoa rona ofu, ai na soifua Iosefa, ma ola i le sio manga, ma ola i le soifua ma le tangata sumi whai. E o io o le tangata na ola le nolanga le nei o le tangata sumi whai, ai o le lantito Iosefa i rona se fu marfitu o na tausanga, na pape nara fata wina yo ye fe no korona. Iosefa na umi se teni yo le tala malama ma failo tanto wina Iosefa yo na background o io le tangata na fare pui i se teni umi. E ui me fare pui le tangata le ne Iosefa i se teni umi ai o le tangata ina ko to matala mai ma to foi mai ina ko to ma mai le tangata le ne Iosefa kwa le avea Iosefa muta ai wa avea o io se liba tapata wi ai tu ko farao. Le ngata o ia na fai ma ave ma liba tapata o le tu ko farao ai na fai mai na avea le tangata le ne Iosefa o se fa ora i bona ai. Mai ta ua e le sooro whaano ko mai o tala ina e suma ina ia asua o le tusi le nei o patriarca ma perfetta te mai te perfetta. Mai o i e au mai ai se vaenga pero na sitia mai ai foi te mai te perfetta i le tusi la ma nei o patriarca ma lau perfetta fai mai ia lana tari tonunga ma na tuskusina na ata mia le o lama Iosefa le soifuanga o Iesu. Mai o i tātou te wāwa ai, e ui ana iei e le tangata le nei Iosefa i ngoi i ai kupito, e na wa ai ana iei le soifuanga na amata mai nawa i tuto morona aina o le aveina i ngoi ai kupito, o le tangata whapitoa, o le tangata ono o iai le soifuanga o Iesu Keriso. Tangata le nei Iosefa o se tangata whapitoa, o se pele kotasi o rona tamaa. Iesu Keriso o io le tua soifua, o io le amo le tua soifua. Iosefa na awinatu e lona tama e asi o na uso. Iesu Keriso na awina mai e lona tama le tua e le langi na ia awina mai lona rupele to tasi na ia le whano se tasi. Iosefa e le Italia mo fie o na uso. E le Italia ina e le nei o na uso e uni au se nga wenga le nei na sawa Iosefa e sa ili o na uso e sawa e lato te le Italia ina le nei e a Iesu Keriso e ono ai tangata iutea no latu ora ma tutupu fata sia e ma Iesu no na iuti no tangata e lato te le Italia ina o ia. Iosefa na ave ina mai na fata wina e fai ma koloma i ai kupito. Iesu Keriso na Ave Maria ma Iosefa i ai kopito au ta mawhai le tupo herota ina ia whasotia ia te ia. Iosefa na whaopuina o ia i se ofu whapitoa e kapuai o ia se tangata whapitoa ai na mai sere nei ofu whapitoa ai whaatawina o ia le polonga. Iesu na fio mai le lagi o ia le tupo ia le lio ia le tua soifua ai na fio mai ma liu tino tangata ai o mai le soifua na o lai le raki le nei na soifua o ia o le polonga. Iosefa na amata ina na ngāruenga. Ina wa amata ina le ngāruenga a Iosefa mōri ma watu totoro ai kupito lona tōru se fu ona tausanga. Iesu Keriso na papatiso lona tōru se fu tausanga ma amata ina na ngāruenga rāde aki le rāde ki nei. Iosefa na nātia mai na iwha mangaro i ona usa. Na lilo ia te ia ki ngāna whata uina i ona uso ia te ia ai whaola i lona aina. Iesu Keriso
e le ava e ati ngana o ia te ia e le tau nua i le ngā koe ma le whaoratanga. Pai e sauria mo i tātou. O Iosefa na whatauina, Iosefa e ona ufso, ina ia aua ne tau nua na moe mitima, ina ia aua ne tau nua le whapitoa, atu o ia ia te ngātou. Sa manatu ua le aise ama moa. Sa manatu ua muta le moe mitinga, na whamatala i miti le tangata le o Iosefa ia te ngātou, na o lato manatu le mawhai o lato e whatakuina, ina o lato whatau atu o lato uso. Ai na suia le atua. Na suia le atua le mea leanga na whaia iso Iosefa ya veo se awara e lawe ina i ona tangata. Na suia le atua e lawe ina, ma suru whaia i ona aina. E suma ona whasante roina. Sa ta mawhai tangata i uta ia mai lato, na lato ta mawhai e whatio tia ma whasante roina Jesu. Ina ia ta fia mai ai, o lato wa ai atu ia Jesu e tere na muripuri e le moto tangata. Ma fasiotia ina ia aua nei whai o ia matopu. Ai o le tala whiwhia, o le whaatani o lo tātou whaatani e le teimine nei. Ua le koe e whio mai Jesu o ia o le whaola, ai o ia o le tupu a tupu, o lo tātou whaatani i le tupu mai le rangi o Jesu te riso na te ave nā ki tātou. Tala whiwhia le tala le nei, mai na tupi loa pe matana whaia te ai o Iosefa. Pe matana whatukuina e Israel pe o tātou ai e le temi na matua whaina ta ai le tupu Farao. O le ale pisi o Mose, mai lātou na oe au mai le nuku ma le nuku o Israel. E na o lātou manatuaina, i o Iosefa na o lātou kōma ave, e mena polo ai atua Iosefa, e iai le aso e asiasi ma iai e awa ia te utou, i o utou kōma ave o lepi. Ori mau e o skoe o skuma le whāra whai ue tō skuma le lima, tō skuma le ua e whapea. Na tanuina i o Iosefa le whaspanua, na whātauina i a koko. I se kema. O se kema i tō tonu o kanana. Na whātauina ma le manuia i a leikia i o Iosefa, pe i o na koroai atua i no na ainga, na koroai atua i tangata i Israelu. O na whamauina le e te o skuma tasi, o na whai ue skuma le tonu. Na oti na tau uma nei umarapa, o whātua e nei maua mea na whorofuraina. E le ngata nei maua mea na whorofuraina, au ai loa ai e na tau, ai mamau. Na mautino hoi ma na tuta lia na whiawhia. Ma na tuta tino mai o tangata, ese i na tau. Mare au mau i le narohani le nei. Whātua matari tonu, ua wheta lai mai ai au. Na toi kusia tuale apostolo Paulo e le kalesia i Roma i le Roma e whaaro toi uwe o skuna tasi. Ma whamanatu e le apostolo Paulo le whātua le tangata le nei o Aperamo. Le whātua matali tonu uana whe mai i a whakupule o skuna tasi. Uana mauti noa foi e ma whai i a te ia o na whai o mea. Na whola ina ia. E uia le mai atu Aperamo o ia le tangata matua e o na ua tali tonu o le mea o whola e le atua. E ma whai e le atua na whakauina. Na toi kusi ai le apostolo Paulo le kalesia i Filipi. Ma whai atu le kalesia i Filipi, i le Filipi mo mora no whai upoerono. Mo o mauti noa le ne kama mea. O ia na amataina le ngā wena le rei. I to tonu i ate o tau. E wha atu o toa i napa e ia. E o atu i le aso le rini. Mai se mea mata kofie. E ao i na amataina e le atua le ngā wena le rei. To tonu le loto le tangata. E le mawhai e se mea o le lalolani le nega na e sea. E o atu lava le whaamu e moe o le tangata i le aso le rini. Whātua tua moni. Whawhata ki tali i a iau. O lo whātua tua moni ma le whata ki tali i a iau. Ma le salapo e losku ma le whitu alo na whai upo e sku ma le wha. I nā whata ki tali i a iau. I nā loto teme ia. E wha mamo sia whai e ia lo loto. I nā whata ki tali i a iau. Pai mai le whaarina le sku ma le wha. Ma whai upo e sku ma le mua e masani e le ka le sia spitu. O le mea le nei. Ua iai me ono sai o le au ia. O le mea ua iai le nei ua iai e. Ua tau sikolo i ngā le atua. Ma le whātua tua i a Jesu. O le mea whai o le mea o kenta lai ma iai awa. E tuina i o tātou roto. O le tātou whātaritari atu le i le atua. E o le whātaritari na
aso e asi mai ai e opa lona aina mai whapena i tātou o tangata whataitani le teimine nei e le ese te o tātou iai le teimine nei te o tātou i roa ua lata le kawhia mai o tātou rini a whaina whorafora e tua i o tātou whataitani o tātou te tonu o tātou whatatua i atu Josefa na oti mare mauti noa na whataitani i ai hapa e iai le aso e asi mai ai e opa i rona ai. Josefa, tātou te mauti noa le tangata rene o Josefa, o ia na matua manuia to tonu ai kupito, e le mate na manuia to tonu ai kupito, whai mai na vea Josefa ma whai na pāre bia to tonu ai kupito, ai le mate lea na whai poipo le teine ai kupito, e le mate na whai poipo ai kupito, na whai na whanau ai kupito. Mai na matua manuia le tangata rene. Ai na oti mare mauti noa, e iai le aso. E iai le aso, e asi mai iai le au. E rei hapa ai manuia rapa ai ia le tangata rene o Josefa, i to tono ai kupito, e mata ai le whamoe moe, e mata ai le mea na tautino e le tua i ona tua, mai o rona whamoe moe fo lea, e le tuku ora i to tono ai kupito, e manao ina ia o, i le aso e fio mai, le aso e sawa Iesu e asi mai ai, ia Israel. E ablo mai vi o le mea na fora e le tua. Whainua ina le whanau le tangata rene o Josefa i ui, na whanau na whanau i o iei kupito. Ai na pere i atu ia na i whainua ina, lana whanau i ngoa e Peru, na whainua ina i lona atari matua i ngoa ia Manase, o lona atari i lona rua, na ia whainua ina ia Efraima. Eba wele kene se whāsuru maremaru, o loo iai na le whamanuianga na whamanuia ai, ia le tamā Josefa i o nā tari. Tau mawhai le lile ia le tangata rene o Josefa, ina ia amatuna na whanau le amanoa le o maua, e whamanuia i lona tamā, na ia tau mawhai e tui nā tuno nā tari matua, i le mea o iai le lima tamatau o lona tamā o Iakopo. Ina ia au mai ale whamirianga leo kumatua e tukuina i lona tari o Manase. Ia i lea, ai na ia tuina atu o nā tari o Manase le mea lo ia i le rima na vale o lona tamā. Ai na te ia koko ina ua whaalawa, ma kolosi i mo lona tamā, ma tuina atu manuia o le umatua i lona tari o Efraima. Ai tuina atu isi manuia i lona tari matua o Manase. E wima me moa o Manase pe o la rono o Jesina fia. Whamangano na whamangano. Forgetting and letting go. Efraima na whaingoina i le moa o le moa Efraima i le upu e Peru o le moa e Peru. God who set him free and made him fruitful. O le atua na ia whaere ngata o le atua na whaangaloina o na ti ngai le mena whaie o na uso ia te ia ai o le atua ua whasa o rotoina o ia o le atua ua whaatuputele ina o ia pe o lo tātou mori mauina le tuputele ma le manuia o le tangata le reo Iakopo ai o le tangata na iai le whamoe moe o le tangata na tui matai na na ai e whapena le mena whaie Iesu mo i tātou Iesu Keriso na mangiu whalama au i luma o le satau ina ia whamangaloina i tātou. Ma whasaorotoina i tātou mai ina polonga i le arisala. Mai ai le whamoe moe. Mai ai le whamoe moe ia te tātou le ana aso e a pio mai ai no tātou matai. E iai le aso e a pio mai ai Iesu o io le tupu a tupu. Ma le ari o ri. Ma awina atu i tātou i manuia e le mawhai o tātou whamutalei. Fato ama fai ona iai le whamoe moere ia tātou. I na o te wina i o tātou roto le fora forlanga le tua ia te tātou. Tātou te whamangano ai, tātou te whamangano ai mea o leo langa le ne. Ai tui mata i la tātou whangai le manuia, ma le langi, ma le o lai whapamau. Ono Iesu. Amen.
aso e te afio mai ana. Ave natu I mātou le langi ma le ola e whāpapa. Whāwhtai I lea whāpoi moe e au maia I ana mātou. Mai ua le o toi mama. Ai e afio mai. Whamuia la fi. Ia mātou umai le nei sakati. Te mi o toi o sakati le li ia e whamuia I ana mātou. Whāwhtai tere I lo whamuia, whāwhtai I lo tari mai. Lo lama swafa Yesu o mātou wone o mātou talo tuene. Amen.